кехендоробиятан хайда бегор кетагыт. Кехендоробиятан бетин ахырыттан онна бу салгын хаджарыттан тутулукта. Бетин бете частатык көрүнүрдү. Так, хаскелен ихраттан билдир. Так, тун витамин ихр булган. Антон тохтивин сөптүк утуян алоран чийдик тохтим сөпке хан. Тунар өрө көтө хитти хананда болу. Бенис тургун чүгөй боласанан да чүй болары болу. Любин хамарбын күнгө 3-4 час сколько ты жатыр. Очень полезно. Витамин ячивит атлаган. Оголор бар беребин. Мен үттақпын бүтіка. Он түкі бүкі тасы дөкілі деймін болтыра ачас. Не цүлкі деке бара бұд. Онтан кеға әмеғі жабыд. Қамалы. Аға, қамалы. Я не пью, не курю, много на воздухе бываю. С племянниками бегаю в школу. Одного отвожу, другого привожу. Че такого вот? Активный образ жизни. Мен была бы... Үксу гарчанару, отуна маңынан... Әмтенет бен хөбілі бен. Хаса доғынымдағыны бұл. Тарбақтар бұн имитабындады. Мұнна масса жуар араға бар. Оның туғана бұн. Тұн арағынай тұқ бе морс, салаттар. Аны қағылықтарынан ағы бұн.